Hola gente, estamos aquí en un nuevo video para el canal. Hoy vamos a jugar un nuevo juego de Henry Stickman, continuando con la serie. Creo que el último video fue Complex, no me acuerdo todo el título. Esta vez vamos a jugar Infiltrarme de IC. Como infiltrándose en algo así en el aire, avión, algo así, no sé. Pero vamos a empezar diciéndoles que le den like y se suscriban y activen la campanita para que no se pierdan ninguno de los videos. Bueno, empecemos con este juego. Well, look who finally decided to wake up. You've been quite elusive, but your skills make you worth the catch. You'll be perfect for the job. We've been having some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan. We know they're guilty, we just can't pin them to any crimes. You'll be going into the airship to bring them down. I don't need to remind you that we've got you on several charges. Attempting robbery, breaking yourself out of prison, even stealing a Tunisian diamond. We've got quite a lot of counts on you. Do this job right, and we'll drop all charges against you. Charlie here will be bringing you close to the airship. The rest is up to you. Find a way to bring him down, and you'll be a free man. Hey, how do you want me to bring you in? Al parecer tenemos que atrapar a los mens que nos traicionaron en el video pasado. El tipo, el líder de la banda que tenía un sombrero, que me lanzó al vacío y me morí pues. Y continuando con el juego, el que nos salvó, si no han visto mi video pasado no van a entender. Les recomiendo que lo vayan a ver, está bueno. El que nos salvó en el helicóptero, bueno, nos dejó aquí y ahora tengo que meterme y atraparlo. No sé cómo lo voy a hacer, pero hay 4 opciones. Vamos a probar al azar. La más estúpida. Ok, nuevamente en este juego me sorprende porque la más estúpida funcionó. Esto. Okay, no. Hey, did you hear something over there? Nah, man, I didn't hear nothing. Ok, voy cayendo. ¡Ah, me salvaron! ¡Yeah! El primer final está aquí, estamos. Ah, ok. ¿Por qué me? Ajá. ¿Y esto? Ok, no. Bueno, ya vimos que esta opción ya no sirve para nada. El gancho, esto, o esto. Esto. Check, this is Charles. Just thought I'd give you a heads up. There's a guy down there, a bad guy. So, Al parecer cada opción principal es un final diferente. Así que vamos a probar este final. ¿Consigo? Ok, no. Esto. Sigue tocando. Obviamente no iba a funcionar en la cara del tipo. Me da risa. Ha sido una aspiradora. ¿Ha sido? What the fuck? ¡Auch! Ay, qué estúpido este me digo. ¿Será la aspiradora? La aspiradora siempre más. Quiero que nada más. Hey, good job there. Oh, so we should probably look for something incriminating. Something that we can use to prove that they're criminals, you know? I mean, the whole point of this operation. Alright, gentlemen. We've been tasked with developing new weapons for the clan. Any ideas? I was kinda thinking. Ok,
puedo hacerme pasar por uno de ellos. Pega o esta cosa que es transdimensionalizer. No sé, ¿será eso? Ok, otra vez las instrucciones. Esta vez no me dejan saltarlo. Ah, se salta solo. Ok, no funcionó. Esto o esto. Marín de Dopintu. Right, so if we go up to 3 Hacerme caliber... pasar por uno de Hey, ellos. you there. What do you think you're doing? It's Smith, right? What are you doing here, mate? Your wife's just gone into labour. Take that escape pod behind you. It'll take you right to the hospital. Go ahead. Don't worry. I'll tell the chief. Ok, al parecer me descubrieron que no era y me botaron por ahí. ¿Era la pega? No sé qué va a hacer con la pega. En serio. No, we can't do that. Well, man. Bueno, eso You es do prácticamente realize how much imposible. Bueno, solid todas las gold cosas can que in your pasan en este way, juego don't son you? imposibles, pero Dude, bueno. we totally got enough power. What do you think, man? De aquí, Oh, hey, you see that record tenemos que sign? robar algo Where it says en records? este avión. That'd probably be a good place No to sé qué look, será. right? Let me just, help you get across that gap. Huh? Ok, esto se parece a Tails, de Sonic. Esta cosita, esto. Me encanta ese tipo, me cae muy bien. Esto nos sirvió en el video de Complex con la chica, pero bueno. Yeah, I have this thing here that can manipulate gravity. Should be able to get you to float across. Let me just... wait. Up, down... Did it work? Ok, no. Me mató. Esto. Okay, let me just teleport this thing in here for you. ¡Oh! Oh, me apareció la barra en todo el estómago. No, no, no. Ah, no, no, no. Dolor, hermano. Dolor. No fue lo que le quería decir. Alright, here I come. Da, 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 da. Ok. No. ¿Será el robotcito? Alright, here it comes. Un Tails. Un Tails. Tails me salvó. Puts a card in. Okay. Press the button. That guy knows how to open the door. Yeah, why don't you let me take care of this? This. Algo que quiero decir era que cuando empecé a jugar Gigante Stickman lo seleccionaba así, luego el segundo, el tercero, ahora estoy como, y el cuarto, ahora estoy como que al azar, cualquiera que se venga. Esto. Ok, lo convertí en una baba asquerosa. No sé cómo hice eso. Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. Ok, oh man, that duck just flew right into the me propeller. descubrió que... Oh, what a mess. Me descubrió, tengo tiempo al parecer. En realidad, quiero saltar aquí. Como ustedes saben, en la temática de estos juegos que yo pruebo todo, absolutamente todas las opciones, así que me funcionen porque me gusta probarlas. Wow, this guy really is a moron. Can't believe he doesn't know how to open a door. Whoops. Ok, no. ¿Listo? Alright, get to bring out the big guns. Ok, no me digas que... Hey, you should be good to go now. Disparó el avión y nos mató a los dos, no. ¿Y esto? Alright, hacked into their security system. Should be able to open the door from here. Ok, no sirvió, no sé qué pasó, pero... Ajá, vamos a probar la opción que es buena y nos vemos dentro de un segundo. Man, estamos aquí de nuevo. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. Oh, varias opciones. Esta, mira.
Ok, no. Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble. Esto, patada. Falcon! Falcon, ok, no. Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about Lleva this or esta, la we'd de be in a arriba. lot of trouble. Oh, hello, Mr. Spider. Una araña. Ah, ok. Alright, you got some evidence. Oh, wait. There's no way you're getting through there. There's lots of guys and there's lots of guns. That's all I'm gonna say. It looks like you can get around if you go through that air duct. Ok, me di cuenta de que en este juego Alright, hablan I've hacked mucho. into their power grid. What do you want me to do? Ok, tengo varias opciones. No puedo seleccionar ni esta ni esta. Tengo para seleccionar. ¿Esta? Okay. I don't understand what that means. No. ¿Esta? Okay, I'll reroute the power to a random room, that's fine. Ok, desactivamos la corriente. Alright, Henry, you're almost there. I'm right outside, so just open the bay doors and I'll get you on the chopper. Hey, what are you doing? Yeah, we got a situation down in the cargo bay. Ok, ya va, voy a probar las otras opciones. Ok, estamos aquí de vuelta. Ya vimos que... No me acuerdo ahora cuál era la buena. Esta era la buena. Creo que voy a ver qué pasa con I'm las sorry, I otras. just thought you needed some help, is all. Ok, me electrocuté y me morí, no. Alright, I've hacked into their power grid. What do you want me to do? ¿Esto? Okay, shutting down the power now. Ok, como que apagó toda la luz del avión y... Apagó toda la luz del avión y el avión se iba cayendo. Ok, estamos aquí de vuelta. Voy a probar esta. Ok, una bomba selladora. Y me quedé en el vacío. No. Esta cosa. Bomba del sueño. Ah, una espuma y... No, la iba a tirar al helicóptero, pero el viento no me dejó. Como pasó con el ácido. Una banana, un banano. No. Ok, no. ¿Será esto? Hey, Ni there's a siquiera button sé on qué your earpiece. You should press it. Ok, el teléfono se convirtió en esa cosa. What's going? Ok, me disparó. This could be a problem. Ok, terminamos el primer final del juego. No era lo que me esperaba, al parecer los capturaron a todos. Ok, entendí mucho. Pero bueno, y hasta el final quiero ver todo lo que pasó. Listo. 21 fails hice, pero claro, lo hice a propósito, para que ustedes lo vieran. Y bueno, yo creo que voy a dejar este video hasta aquí. Y esta opción la vamos a probar en el próximo video. Ya vimos dos finales, este y este. Ahora, bueno, yo creo que hasta aquí lo voy a dejar. Como dije al principio, denle like, suscríbanse y bueno, activen la campanita para que no se pierdan ninguno de mis videos. Yo soy Gunder y nos vemos la próxima. Chao, chao.